Dyma ni nôl yn gogledd y prif gylcheddi sydd yn twymo, mae rhaid gweud, ar penderfyniadau. Ond ennill, i ni'n gweld, os mae yna ribam bach coch na, yr ebol gwrw, yr adran A ar hyn o bryd. Adam Fletcher. Ie, gyda Caradam o Gati fyna. Beth yw gwad hwn, dy beth? Gan Dagail Aristocrat allan o Sarem Rosabella. Dyna beth yw dechrau bywyd da, ni fe, i ennill yn y sioe frenhinol. Ie. Ebol wrth gwrs, a mor ebolysu i ddilyn. A dyma ni, un bach, ond wobr mawr i Dagail o Gati yn y llydd dosbarth yr ebolion gwrw yn y sioe frenhinol flwyddyn hyn. Foal.